To pini puthot tongsekot pen nanglilong kevangthu alamthe ke lapenlo. Dak ilitum a-channel along isi ketok inut amonit Mindar Terang pu alangli message nangtongdun do, comment nangpi along do. Alangli nangliphan nangthengsopji lapen nangli thambak abe api nangsoidun bokri, nangliphan nangmoidetji pu he alam abang alangli comment nangtongdun do. Tangte halabangso Mindar Terang pen nangli kopine kachebohong ba kopine ning kachesodung lapuson kachebohong chingchek do ma nangli Mindar Terang pen nangli pine son kaprek pen sitame ning kachesodung nanglitum do ma, alangli pen chechini ma nangli, ladak nangliphan la-an dom nangpidun, comment nangpidun. Labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan thantha. Oh, to la Mindar Terang pu ang. Mindar Terang ta leke kachini ta na lang kachepho longji abang ke aphi alam lo. Ta Mindar Terang pulote lake nelihem a-osopo. Nelihem asangho asor lake. Terang pulote lake. Yara Terang ta nelihem asanghopo. Neli punu asopo ta haipo, bagal te neli-ik asopo ta haipo, bagal te neli pisar asopo ta haipo. Jo lason planglo ta hem isi alam si lerok lo ke jo. Seta ne alangphan thang kechuri ta ave, chini ta chinine. Apotsi alang ne kipu nangji ke ne alangphan abangsi kajinso thulo, ejapor alam ke. Pini matak kamatha damtong thekthe apot ta hailo, kamatha dam thekthe apot ta hailo. Seta nangthengsopji, nang-ingmoidetji pulote, nangtheng bopo, nangchotundetji pu ajatlo. Lapote nangpathi-etlo, ha chothu-et anlo. Lapu-an alam si karsik penak. Lapusi Mindar, itum angbong lahai kecharvo nangji, ne nanglong pen thang ne phreng arvo ta ave lapen itum chini aji chinine. Seta nang nephan ne kipu alam adhe ke chinamlo pu ne chipuji. Thang ap-e ke choridun rok, nangri rok ri ko dei pu. Ne nangphan le nangkiri rok kali. Lapen jasemet hala Sar Kensing Ingti aphan kipu. Ne jongjung pen le kachipheno kali. Donrap pen le chipheno kali lake. Lake kachisong achatai alongsi neli alangphan kipu chot. Seta penap arni, penapdik arni chetonglok, seta ne alangphan pilo ning chingsam un, lapen ning chingsam. Seta arnisi ako alang nephan, alangphan pensi ta kakha pensi, isi abangke APHLC along kedo alam pen ta ning chethe sap-o dolo. Jo, laso ajoine seta alang akrong kaprek kedam pu pulo. Ake-ongdung, ne party atum, ne rat atum, nelong kedo amonit atum ke, halatum aphan ne lam kethan-eji abangke isi ke nangkoklo. Athe ta inut APHLC along inut abang penak, kedodun abang penaklo. Apot ne ta kejok unve ke abang penak apot. Lasi non apor alangtum nangkarju ateng, la Kensing Ingti akahani ke neli thanlo. Lapen ahoksi neke keningjelo. Kensing Ingti aphan ta neli ke penap ta ahem ta damji, penapdik ta ahem ta damji, ahem asor asomar atum pen ta neke mili juli doji. Netum ke la kachisong achatai alongsi kachipu chot. Jongjung hithi borwa chetong hita neke ning chepangsam un. Seta la politik alen abangke akrong kaprek si lang ta damlo apot, ta akrong kaprek si dolo apot. Laso amo abangke nephan ta nangthan mo avelo, ne ta alangphan chothan mo avelo. La arnisi asi neli ke pajutdetlo. Alang akrong kaprek dunpo pulo, thang alam avelo. Lahelo. Seta Mindar nang kopine nephan nangkipu asai do le pute, ne Terang pu nang nangchini nangdetlo ke. Punu pu seta, pisar pu seta, ik pu seta, nangbong pu nanghangji seta. Lapulo. Lasi lapuson abang nang ningjejedet nangji lapen ningjedetri lapen nang elong bak kenang lam bithe bak ningje ra nephan nangpatheklong tiklo. Nang kemame YouTuber along pen tame, kemame nane nang media along pen tame, kali le pu tangte labangke party atum anta bang nangpulo. Thengsop ingmoidetji pu-an pulo tangte lake nang isi ke murder case, isi kepithi akam hi nang keklemlo. Ai kapithi akam pute me-o-edetji apot, Po Mindar, nang lapuson keningje deri. Non nephan along chot kali. Nang along kaprek kaprek along heta mo non phi mo no ke lason nang ningjeje det si keme. Athe non ke itum khei chot kali, Karbi heyan pu chot kali. Terang pulote ne hem oso lo pusi ne nangchematha rong lo. Ne sopo lo, ba ne kor lo, ne mu lo pusi ne lapu-an alam ne pudamdedetlo. Sita nang lapuson klemkledet nangji. Lasi la kadokave APHLC arat atum labangso comment theklok pen nephan phone nangkor, tuve to dap alam na phone nangkekor abang dopiklo. Eson bak nang lamvoi ne pu ne kipu abang do-olo. Lapuson ke chokche, lapuson ke heno pulo. Lasi laso ateng lo neli thang nangchemathalo, nang mo akhat amang tong nang nangkanghongji ma. Mante nang pilo ma, ron chonghu a-system tong nang kevangji ma. Lapu-an alam nang palerok pulote nang arju nang hut nang put meme. Lapen hala nang hem asangho asor anta lapuson kaning samsi, lapuson keklem akam ke. Ahok lo, ne keplangple bo pen chinamlo pu ne chipulo. Ne inut nahok lele pulo. Nahok le sita, lele sita chihomanlo. Nang ta khei aphan kopine kerap-o thek abang kali. Ne ta lason thakthak lo. Sita ne ta khei kachesong alongsi dolo. Labangso kachesong along pen ke ne ta inut pen banghini, ne long man ta monit do, lapen ne pen ta lang bang pen kachingki chethan, keme pen ajoine si, pini arni ne rat ne dat ta, ne long ta dolo. Lahenlo. Ako jasemet abang ke, politik along, political along ke, nai ne pen tangka poisa pen kepi aret, kebai aret, karne aret, a-political kalidet nangji. Lam kethan aning kapangsam thek, aning aklong kapalut thek pen monit kelong lasi kenangji. Lasonsi ne klemlo. Lapusi Mindar nang, labangso alam aputhak ke, puthot nangho pen ne ningjedetlo, ba nang ne lapu-an, ne nang pen lapuson ke, pu nang alam nephan nangpaklang thekthe le pute, labang ke rat ta nangkroikredetpo. Lasi, ne kamatha dam ke lahenlo. Itum Karbi Anglong non jo dak Duarbagori, hala hala pu puan medallo. La-an ta itum pilo Karbi pu kachipu longledetji angring ta nangdolo. Lapen itum Karbi Anglong chedo longledetji anta nangdokoklo. Non ke itum aphan ke pilo Golaghat district, Nagaon district, si itum aphan ke ikepon rupji si bang keklemlo. Arnisi het along ta lahai aputhak pilo ma mei meeting si krungdirlo bonte, Diphu along ta kehangjo kehanghailo bonte. Halahai matha damte itum kachedan ke ale avelo, lapen itum kachipu chibong ta ale avelo. Aputhak ta itum ke hem isi rit isi, song isi bang isi. Lasi Mindar lapuson ke non nephan chot along kali, nahok along heta nangtokdunri, klemdunri. Rat aning nangkangsam akam kalidetlo lake. Monit atum aning nangkedok akam kalidetlo ke. Monit atum nangphereriji, monit atum nangkehejimriji akam penaklo. Lasi kadokave kelang arat atum aphan anta neli ning aklong pensi labangso alam non alangli nangpaklanglo neli, ahoklo lapuson purudangte neli ta kopilo ma matha nangkok pen kadokave ta mathaji. Lasi lapuson ke nangdi klemkledet nangji, po Mindar, lasi nang lahai alam voi kadokave solangdo rat parju thulongji aphansi ning hanglo. Lasi nangli prapjin pen nang labangso akam klem nangpo athe kopilo ma, lake nephan chot kalilo, mo anu kaprek van ta lapu pulote kopusonsi nang kemepo. Lasi nangphan rat kadokave ning nangkapangsamjinji aphan le nang klem un pini pen apara. Ne la-an alam pading dam-o-elo kelang arat la kadokave atum aphan sitame neli ning aklong alamsi hala Ingti sangho aphan ta kepuchot lapen neli non alangli pen alangli kedam arni si neli kepuchotji labangso alam aputhak ta mo aphi mo ano alangphan kepu ta kam le tovar kaprek kangdetlo ke. Alang dak rong kaprek damlo, ne ta rong kaprek dolo. Lapusi alangphan kepu lemdetji ke ning ta hanghe lapen pu ta pupe. Hita lahai boi ke neli kepulo pu nangkokpo. Aptha aphrang neli sar pusi alangphan chohokponlo. Alangphan ta ning chethepponlo. Alang ta lam ne thanveklo. Alang lam kethan ta ne arjulongveklo. La apotsi pini arni ke alang hala pudamjuilo. Labangso kedam aphuthak ke ningjelo. Lake kachisong achatai along pen alamlo. Lasi ne pini arni pini pen aparata alang hem ta ne damhai, alang ta ne hem ta pavang nang, netum ke non ta mili juliji. Netum thangta ning chi-oi thevi. Don rap chibong jirpi jirpo pen ning chi-oi pu kali, de netum ke kachisong achatai along pen chot. Apot netum ke alangphan thangta ne ning oi thevi. Jirpi jirpo kadokave kecho kedo keklem kedam kadokave ta mesen. Lake mesen alongsi netum ke non ta doji. Nang bang angbong nangchijokdunji akam ave penang thangta itum kachepho kachelak ta ave. Lapusi lake lang rat kadokave atum aphan neli ning aklong alang pachethan alam. Nangtum kadokave, non ta APHLC arat atum anta nang press meet si do thudan pusi nang pusi ne kedolo. Lasi neli alamthe pading-o-elo. Lake lang rat atum, nanglitum munthi munlang ingnon. Neli lamthe lang sington ikoklo. Kardom.